Mwanchu muligereri omochio keroka no yomobo sechinse mochiri omosika Fred Matiang'i aroberi gotarira rituko liangio asetaro ya bene nande ntanganike gimasoro gongorwa gusi magaga ye chinguma ne birangereri bya bakenya bunanya akabaga koboli kirgo kyo borai bwense asechikura cyo mwaka bochirwe na 25 nebere iyo kerera omurikito Gabriel Inyakundi gukwana negati abamenyi be chinse mechio anana mono abarundi be chipigipigi abanyaka bakurwa ebirangereri bikobwatya nigo abana bodaboda nene mono kurwasi stage ya gucha bagendrete kwiroberia henjere bago chikomwaligania omoske Dr. Fred Okengo Matiang'i asensemiga ya kiroka bago kwana nigo boigo bagania urendi gotingiwa asibaganiriye onde bwensi tachiko chegia onde Samuel Ocharo chairman ya kiroka pota nigo twakaribisire omugambi wetu CS Matiang'i ga kiroka nekibande kenero twagachirete gaiga igoto gusaba omusimi wetu Matiang'i unogo chogocha mambiga iga anogo chokora tena gese kibande kigeito otwagachirete igoto okaribisire gese gusi nechingu bichego igokora anje unogo chogocha ga round about nogo tena mai kibande kiaoma igoto okaribisire gese Keroka gusi wakwariga reflect Matiang'i ochotote jango nga nikiolengerere elinde na into tokobwatisi muna na into kusiba mbere ngo karibu asekeroka jumwensi burubo yawo yonsi pi njunero ni ndiko chenge na ino litugeria mambie ele na kunyara korka amatunda itose kwa mari elinde safari iyo nigo igo bakwanira ebinto banyalete konyora engaki omwishumi wa Dr. Fred Okengo Matiang'i ekero arenge ase serikali tango na ile mitango kanandora na indi tumanyete no mole mwana agasiga hete ko basita ari korongo abaga aserije bantu ese kababiya muroje se kuna ya bera bantu bamindu mu kukiyo ndubwenzi azago tugore Kenya ndotagete mugambi Matiang'i yasa mubegire na ino mone tumusabira so monene gwabwa yisa kiyane cyamambi tuwamusabira otumutigira monene bweka muna ibisa gwibinde bitabire musita bwendi kubinga mwana Matiang'i tumuroje ngano oyo akorire emirimo akiri akorire emirimo oroje mura akorire elimu education abantu bitumba aroje borwa kumuntu mutaka akarora esa tugetingi yabuwaye kono tuwamusabira monene kuna mambya kuchakutare zero yani yebali yagusi ave no morende muntu nitamochegi ngo reporter ya hegeta sendi bwanchete kyane gikomike getembe kurwa sebunge gahenyari bari Masabe county ya Kisii Njenguruko Nyakundi Gabriela.